Muy buenas tardes, mi gente. Les saluda su amigo Jacob Castañeda. Miren todas estas bellezas de camionetas diésel que tenemos. Tengo camionetas single wheel, tengo camionetas doble rodada, flatbeds, de todo un poco, mi gente. Estamos ubicados en el área de Houston, Texas. Como les dije anteriormente, todo el mundo sale manejando, siempre y cuando vengas con tu prueba de ingreso, prueba de domicilio de identificación. Llámame ya al número de teléfono que ves en pantalla, que aquí estoy para ayudarte. Bye.